Ada tadi ya? Sanjay Ramanai kematuma ada terpemilihan. Sanjay Ramanai kematuma, khususnya Janadipati Parichan Komision Sabahwi, pawatun laban Parichan itu Sabahwi misalnya ada terpemilihan. Ada tunggini dinatat, prakasha satahan kerjanya masih tuhuna. Me prakasha satahan kerjanya upali apiratna Komision Sabahwi watawi. Sanjay Ramanai kematuma bawa guru karu. Kali itu bawa tersandahan kerumun, itu mati virus dua karena ada nigamani yang sah, tiada sambandin, tamai me prakasha tahan kerjanya, me prakasha tahan kerjanya me di, high ini dinatat, sorry, tung ini dinatat ada prakasha tahan kerjanya ini situ kerja lawasan kerja, me prakasha tahan kerjanya me di raja nama naik metuma, ema nigama ema upaya berat nawatawi, tiada nigamana sah. Itu mah diurut-urut tiennya coidna, karena karena sahita ber, beri di bawah itu, ini prakash berdi, sanhan kelat tienno. Ewa gema, mem apidanno, mem upaya peratno wata ber, wata be tienneka coidna matamai, mem barat lakshun pemecandra, gatana, nadui, sekakari, mana, duminda sila mahathara diurut-urut ber, mem gatan nadwedi, saha ini pariksan waldi, bimacan katyut waldi, Ranjan Ramanai kemetuma, deshpal paligeni mecetra, ni emem balapam sidhgara gila. Namu tapi dhanwa, emem mahadikarne bisin dunia nadute indwa, sresta dikarne vinishkaruru pastenik gen saman mitan. Vinishmanda biya seva, vinishmanda lek bisin, nevata salakal balla. Anu mati kerja lagi. Ewaknya awastawa kapi dhanwa, ewaknya balapan mati kerja lagi bana. Ni tu rodi vidihe ta
ඒ විදිහට බලපෑම් කරලා ඒ වගේ නඩුතින් ලබාගෙන තිබුණා ශ්‍රේෂ්ඨාධිකරණයේදී ඒ කරුණු හෙළිදරව් අනිවාර්යයෙන්ම හෙළිදරව් වෙනවා. එහෙම හෙළිදරව් වීමක් සිද්ධ වුණේ නැහැ. ඒ වගේම ඒ වගේ චෝදනාවක් කිසිම අවස්ථාවක ඒ නීති මාතෘ අධිකරණ ඉදිරිපත් කරෙත් නැහැ. ඒ අනුව මෙම චෝදනා සම්බන්ධයෙන් ඒ චෝදනා එබ උපාලි අභිරත්න වාර්තාවේ ලබා දීලා තියෙන චෝදනා සම්පූර්ණයෙන්ම වැරදි චෝදනා බවත් එබ නිගමන නිවැරදි නොවන බවටත් අද පැහැදිලිව කරුණු කාරණා සහිතව රංජන් රාමනායක මහත්මයා තමගේ ප්‍රකාශය සටහන් කරලා තියෙනවා. අද ඒ ප්‍රකාශ සටහන් කිරීම අවසන් වුණා. අපි බලාපොරොත්තු වෙන රංජන් රාමනායක මහත්මයාට සාධාරණයක් ඉෂ්ට වෙයි කියලා. මේ අමතරව තවත් යහපාලන සමයේ හිටිය මැති ඇමතිවරුන් මේ කොමිසමට ගෙන්නන්න තියනව නේද? කොහොමද ඒ තත්ත්වය? ඔව් ඒ යබ උපාලි අපේරත්න වාර්තාවේ තියෙන කරුණු සම්බන්ධයෙන් චෝදනා සම්බන්ධයෙන් සහ නිගමන සම්බන්ධයෙන් මම හිතන්නේ මේ විශේෂ ජනාධිපති පරීක්ෂණ සභාව කොමිෂන් සභාව නැවතත් ඒ සම්බන්ධයෙන් පරීක්ෂණ පවත්වාගෙන යනවා. ඊට අදාළව යහපාලන රජයේ සිටියේ මැති ඇමතිවරු ගණනාවක් මේ කොමිෂන් සභාව ඉදිරියට ගෙන හැරලා සාක්ෂි සටහන් කර ගැනීම දැන්ටමත් සිද්ධ වෙමින් පවතිනවා. දැන්ටමත් එයා අපේ ෆීල්ඩ් මාෂල් සරත් ෆොන්සේකා මැතිතුමා, ඒ වගේම දොස්තර රාජී සේනාරත්න මැතිතුමා වගේ ජ්‍යෙෂ්ඨ දේශපාලඥ විවිධ පක්ෂීන දේශපාලඥයන් කැඳවලා දැන්ට ප්‍රකාශ සටහන් කරගෙන තියෙනවා. මම ජනාධිපති තිස්සත් විජේගුණවර්ධන සමගි ජන බලවේග පක්ෂයේ නීති ලේකම්.